Yes, in this moment is, estoy grabando, en ese momento. Okay, guys. Excuse me, guys, excuse me. Okay, guys, so then this is the continuous, guys, the reading time, yes? So, again, guys, excuse me. So, this is the end. The saying is, what do your parents do? ¿Qué hacen los padres? Yes? So, Bobby saying is, my mother does in the shopping. Yes? Mi madre está haciendo compras. Shopping, yes? Shopping in Spanish is compras, comprando. Yes? So then this is to remember, guys, in the shopping is comprar, comprando. Yes? De compras. Okay, Carol, guys, in the same with the Carol, and my father made the lunch. Y mi padre hace el almuerzo. So then this is the lunch is almuerzo, okay? So then this is the lunch. Okay, and so do you have the lunch too? ¿Qué haces de almuerzo? So then this is the question in Spanish is, do you make lunch too? ¿Qué haces de almuerzo? Dice Ana. Bobby said, no, don't make them large. We help with the animals. No, yo no estoy haciendo el almuerzo. Yes. Ven, ayúdame con los animales. Yes. Está diciendo nosotros ayudamos con los animales. Yes. And saying, dice Ana, ah, thanks, that's good, thank you. Ok, qué bien. Gracias. ¿Ok? Ok, guys. Chicos, ¿qué entendieron de la historia? ¿O qué entendieron de esta pequeña lectura? Que habían dos niños que se llamaban Carol y Bobby y vivían en un hotel. Yes, guys. Vivían en un hotel. ¿Con quiénes vivían, guys? Los papás. Sus padres con sus abuelos. Ok, Los in English. abuelos con su grandpa y con sus grandmother. Ok, in English, guys. Abuela, papá. Grandmother. Okay, yes, guys. So then this is the grandparents and grandmothers. Yes? Yes, guys. Thank you. Okay, guys. So this is the workshop, guys. So then everybody they show the workshop. Voy a mostrarles el workshop, guys. So, excuse me, guys. Okay. So, open your activity group, guys, in the page number 16 together, guys. So open your activity book, guys, page number 16, guys. Ready, guys? Page number 16, activity book. Profe, es el punto B o es el punto A. Activity book. Activity book, no student book, activity book. Page Listo, number teacher. 16. Okay, guys. So this is the guys in the workshop. Yes, in the Friday. So on the Friday, so in the show me the activity book with page number 16. Guys, so pay attention, guys. Pay attention. Me van a poner atención porque voy a explicar qué es lo que... Profe, ¿qué página? Page number 16, Justin. Página 16. Ah. Okay. So, this is the activity book, page number 16. Okay, guys. Página 16 de activity book. Yes, Camilo, yes. Okay, guys. So, activity book, guys. Page number 16. Okay, pay attention, guys. Pay attention in me, yes? Me van a poner atención porque voy a explicar qué es lo que van a hacer en cada punto, yes? Okay, so, number one, guys. So, in the... Excuse me. So, number one, the point number one. Look and read the circle, the true or false. Yes? What is the meaning true? Verdadero. Yes? And the false is falso. Van a colocar verdadero o falso. Yes? Circulan. Solamente van a circular y van a decir si es verdadero o es falso. Yes? Is it true or false? Understand everybody point number one? ¿Entendieron lo que hay que hacer en el punto número 1?
Yes. No, profe. No, profe. Okay. No. Silent, guys. Profe. Okay, guys. So, No, teacher. yes, okay. No. Okay, voy a volver a repetir. Yes. Point number one. Point number one. So, only the point number one. Yes. Look and read, guys. Van a mirar y leer. Yes. And circle the true or false. Van a circular si es verdadero o si es falso. Yes. For example, number A. Bobby and Carol live in a hotel. True or false, guys? So, the circle, guys. Profe, ellos viven en un hotel. Yes. Es lo que dice. Bobby y Carol viven en un hotel. Ustedes marcan true si es verdadero o false si es falso. Profe, lo marcamos con una X o con un círculo. Repetir, Con el círculo. Pero, profe, ¿dónde están esas imágenes con un cuadrito? Profe, ¿puede repetir? Ok. Voy a volver a repetir. Don't worry, guys. Point number one. Punto número uno. Yes. Se ubican en el punto número uno. Look and read. Van a mirar y van a leer. Yes. Circle. Van a circular. True or false. Verdadero o falso. Yes. For example, number A. Punto número. Perdón, Yes. ¿lo hacemos con lápiz o con color? Yes, don't worry. Colors, pencil, don't worry. Whatever. Don't worry. Lo pueden hacer con lápiz, con colores. Don't worry. Guys, okay. Punto número A. Yes. So, for example, Bobby and Carol live in a hotel. Bobby y Carol viven en un hotel. True or false. Sí, pro. Marcan, True. marcan con círculos si es true o false. Martín, understand? Yeah. ¿Entendiste, Martín? Sí, profe. Okay, yes, guys. Okay, point number two, guys. You ubicate the point number two. Nos vamos a ubicar en el punto número 2. Profe, perdón por interrumpir. Yes. En el 1. Profe, ¿a la vez? ¿La está haciendo? En el lado del Julián, primero. Julián, ok. Julián, estamos diciéndolo del workshop, lo que van a hacer para la próxima clase. Yes. Yes. Ok, vas a desarrollar el punto número 1. Yes, vas a circular si true o false, si es verdadero o si es falso. Yes. Ok, point number 2, guys. Point number 2. Van todos ubicados en el punto número 2, guys. Point number 2. Okay, guys. So, read and circle the correct option, guys. Van a leer y van a circular la opción correcta. Yes? For example, number A, guys. So, vamos a ubicarnos en el punto número A. Okay? The parents or grandparents do the shopping. ¿Quién iba a la de compras? Parents or grandparents? Parents. Okay, guys. Circulan, chicos, de acuerdo con la historia. Yes. Circula con la historia, yes. Si es parents o grandparents. ¿Listo? Solamente van a desarrollar el punto 1 y el punto 2. ¿Listo? Eso es lo que van a hacer para el día viernes. ¿Listo? No lo van a subir a ninguna parte. No lo van a subir ni a la plataforma Classroom ni al correo. Lo vamos a socializar para la próxima clase. ¿Listo? Understand, everybody? ¿Así, profe? Ya, profe, ya lo hice. Yes, teacher. Understand, everybody? Pero eso es tarea, ¿no, profe? Yes, this is the Profe, workshop. ¿así? This is the workshop. Okay, guys. Profe, ¿así? Yes. Así como, ok, espera.